23-28 октябрьда Новосибирскте ӱгренҷілернің Россия паза Беларусь тархын паза культура палғалызы чоннар аразындағы олимпиадазы иртер. Анда 174 оол-хыс аралазары кӧрілче. Пу чӧрімнің ӧӧн пӧгіні ікі хазнаның чииттерін удур-тӧдір ынағ поларға кӧӧктірері полча. Сағам тізең, регионнарда таллағлығ чардығы парча. Хакасия пу чӧрімге пастағызын на хозылды. Іди 2 октябрьда республиканың хайзы школаларында иң чахсы ӱгренҷілер орыс тілінің паза литературазының сыныхтығ тоғызын пастаалар. Асхыс аймаанда тӧрт школа араласхан: Асхыстағы лицей, Асхыс посёлоктағы паза Пилтірдегі ікі ортымах ӱгредіг учреждениезі. Прай 17 оол-хыс. Олимпиада чахығларын ӱгренҷілерге 10 часта искіргеннер. Ол пу сайбағларны хайыстырар ӱчӱн класстарда нинҷе-нинҷе ӱгретчі хада полған. Приказ хоостыра жюри тимнеп салғабыс. Жюриде араласчалар ӱгретчілер, орыс тілінің, русский языктың паза литератураның ӱгретчілері, первый паза высший категорияның ӱгретчілері дее прай пеер ниме тіп кир салғабыс жюриге. Палалар тоғыс салған соонаң анаң, ниме, сыныхтирлар ол тоғыстарын. Иң артыхтары мында школада пӱӱн араласчалар. Фамилиялары прямо на слуху пістің районда. Олимпиада араласчыларына аймах поэт-писательлернің 10 чайаачы тоғызы пирілген. Оларның санында кибелістер, баснялар, чоохтар полғаннар. Пірсіне эссе пас саларға пӧгін турғызылған. Пу тоғысты толдырарына иң кӧп 6 час кӧріл парған. Хайдағ чахығ полар паза хайдағ авторларның чайаачызын чарыдарға киректелер, азынада пірдеезі пілбеен. Ӱгренҷілерге чайаачы тоғыстың ӧӧн сағызын читірерге, тузаланылчатхан хоос ідӧк тіл оңдайларын кӧзідерге, анаң даа пасха сурығларны чарыдарға киректелген. Комиссияда сигіс кізі. Піс ол тоғыстарны проверять поларбыс, оларның пас салған соонаң, экзамен ЕГЭ-дағы оңдайынаң. Анаң иң артых ӱс тоғыс таллалар, иң артых ол ӱс тоғыс ызылар республиказар. Асхыс аймаанда олимпиаданың таллағлығ чардығын ӱс кізі ирт парыбысхан. Ол Пилтірдегі ікінҷі школаның ӱгренҷізі Михаил Зеленин, олох аалдағы пастағы школаның хыйғаҷағы Ирина Студенкова паза Асхыстағы лицейде пілістер алчатхан Алина Челтыгмашева. Оларның тоғыстары республика синінде паалалар. Арса, олимпиаданың халғанҷы чардығында даа пілістерін кӧзідер оңдай полар пу кӱстенҷік чииттерге.